yie naaiv nyei online naaiv aengx oix gorngv deix waac bun taux mbuo yietc zungv yiem naaiv online nyei mienh. Se maaih ziangh hoc mbuo haiz maaih camv nyungc nyauv hnyouv, kuonx hnyouv nyei jauv caux nzauh nyei sic yiem mbuo huing nzuonx mbuo nyei maengc. Haiz mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih zoux bun mbuo haih duqv maaih deix njien-youh baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Cuotv liuz yietc nyungc hnangv yie ganh nor, yie haiz haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo hnyouv haiz haih gauh maaih baengh orn deix. Se yiem Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo haih maaih baengh orn hnyouv, haih maaih njien-youh deix, haih hnamv duqv tong, hnamv duqv cuotv deix, dongh mbuo nzauh nyei sic haih heng deix yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor hnangv, se mbuo kaux baamh mienh nor, maaih dauh baav yaac gorngv waac daaih longx nyei bun mbuo, yaac haih tengx duqv deix mbuo hnyouv qaqv. Maaih deix yaac gorngv daaih yaac haih zoux bun mbuo yaac gauh hniev yaac maaih. Maaih deix nzauh nyei ziangh hoc mbuo gorngv heuc mienh tengx, mienh tengx daaih zoux bun mbuo yaac aengx gauh nzauh. Mienh gorngv daaih bun mbuo yaac aengx gauh hniev. Mv baac yie buatc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv maaih eix leiz nyei bun mbuo. Yie oix tov mbuo mienh muoz-doic caux jienv mangc, caux jienv corngh, dorh daaih an jienv mbuo nyei hnyouv. Dongh mbuo sienx nyei wuov deix se mbuo duqv buatc, duqv haiz, yaac duqv hiuv jiex daaih. Maaih mienh yaac hiuv camv aqv yaac maaih. Maaih mienh se mv gaengh haiz jiex yaac maaih. Mv baac yie oix doqc deix naaiv bun mienh muoz-doic muangx yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou oc. Philippians Sou chapter 4, verse 4 nyei mingh taux da'cietv yiemc, 4 to 7. Yiem naaiv deix Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux, meih mbuo orn-lorqc maah! Mbuo kaux Ziouv Yesu nor maaih orn-lorqc aqv. Dongh yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv bun mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo nyei orn-lorqc naaiv, mbuo mouz dauh oix nyei, oix duqv nyei, oix lorz nyei, oix kauv nyei, mv baac mv hiuv duqv yiem haaix, mingh haaix ndau haih lorz duqv buatc orn-lorqc bun taux mbuo nyei maengc. Mv baac yiem mv deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo lorz Yesu, lorz buatc Yesu cingx daaih duqv mv deix orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv se gengh zien nyei Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz ih zanc se gorngv cuotv daaih, mv baac yiem ziex doic mienh nyei gorngv daaih. Naaiv Ging-Sou se hnangv maaih deix mienh gorngv taux se mbuo baamh mienh fiev daaih, mv baac zeiz nyei, baamh mienh fiev, mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh baamh mienh fiev cuotv Tin-Hungh nyei waac daaih hnangv nor gorngv taux gorngv mbuo haih lorz duqv buatc orn-lorqc nyei mienh se mbuo zuqc lorz Yesu ndaangc. Lorz buatc Yesu, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh orn-lorqc. Maaih camv nyei mienh, maaih deix sienx Yesu mienh lorz buatc Yesu mv baac daaih mv maaih orn-lorqc, yaac maaih kuonx hnyouv nyei jauv camv nyungc nyei. Liuz, hnangv haaix yaac baac, mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu nyei ziepc zuoqv bungx mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh cingx duqv orn-lorqc. Mbuo mangc jienv mingh yiem da'hmz yiemc ninh gorngv, Oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem fatv aqv. Hnangv ih zanc nor, mbuo zuqc zoux hnyouv suonc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Orn-lorqc nyei jauv se mbuo zuqc maaih hnyouv suonc. Mbuo mv duqv zoux hnyouv beqv, maaih ziex norm dorngx zoux bun mbuo hnyouv beqv, zoux bun mbuo kuonx hnyouv. Se gorngv meih hnyouv beqv jiex jiex, meih oix duqv nyei yaac mv duqv, meih oix lorz nyei yaac mv buatc, meih nzauh nyei yaac mv duqv tengx. Liuz nor mbuo qiex jiez nor zoux bun mbuo mv haih duqv Tin-Hungh orn-lorqc. Yiem naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo haih duqv Tin-Hungh orn-lorqc se mbuo zuqc benx buonv-suonc mienh. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ni fai hnangv haaix nor hnamv ni, mbuo yaac aqc deix, mv baac mbuo bun Tin-Hungh suonc zingh suonc eix, suonc eix nyei hnyouv bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Yietc norm ziangh hoc jiex norm ziangh hoc mbuo kaux jienv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo mv hiuv duqv haaix nor kaux duqv zuqc, mv baac mbuo zorqv Yesu daaih hnamv an jienv mbuo nyei maengc, tengx mbuo cingx daaih lungh hnoi maaih yangh jauv. Mbuo haiz hnangv jangx Ziouv Yesu goux jienv mbuo yangh jauv nor, lungh muonz meih buoz njiec coux, mbuo zorqv Yesu daaih an jienv mbuo nyei maengc, cingx daaih haiz jangx tengx duqv mbuo yaac haih njormh gauh longx deix. Se gorngv lungh muonz mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc, mbuo zorqv nzaic zingh daaih jangx yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo kouv haic, yietc muonz yaac mv haih njormh. Mv baac se gorngv mbuo zorqv Yesu daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih bueix duqv njormh weic zuqc Ziouv Yesu se lungh hnoi ziouc goux meih yangh jauv, lungh muonz goux meih nyei biauv nyei Ziouv. Yiem naaiv mbuo buatc ninh gorngv maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Ninh gorngv taux yiem naaiv mbuo maaih guaax hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo maaih guaax hnyouv nyei jauv camv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv seix zaangc naanc zingh zoux bun mbuo kuonx hnyouv, guaax hnyouv. Cong-mengh zoux bun mbuo guaax hnyouv. Zinh nyaanh zoux bun mbuo guaax hnyouv. Seix zaangc nyei jauv nyungc-nyungc zoux bun mbuo guaax hnyouv haic. Yiem naaiv guaax hnyouv nyei jauv maaih camv nyungc. Mv baac yiem naaiv ninh gorngv taux nyei guaax hnyouv nyei jauv, ninh gorngv yiem naaiv nyei, ninh gorngv maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Mbuo nyei nzaic zingh guaax hnyouv nyei jauv mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo. Aeqv, jiex mingh da'nyeic nyungc, dongh mbuo qiemx longc nyei mbuo mv duqv mbuo haih guaax hnyouv taux. Liuz nor ninh gorngv mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc haiz mbuo tov nyei waac, ninh ziouc tengx mbuo. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv mv duqv weic haaix nyungc guaax hnyouv, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ninh tengx mbuo. Maaih deix mbuo baamh mienh se mau nyei. Mv gunv mbuo bueix njormh nyei jauv, mbuo ziangh muonz zungv oix njormh, mbuo yaac mv haih njormh weic zuqc mbuo buonv-sin mau daaih, mv haih njormh. Hnamv camv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv hnangv koi sou nor, yietc pin hnamv jiex yietc pin, yietc pin hnamv jiex yietc pin, hnangv nor mv haih njormh. Mv baac liuz nor ninh gorngv mbuo mv haih njormh nyei ziangh hoc ni, weic zuqc mbuo hnamv camv daaih, mbuo bun zorqv mbuo nyei hnamv nyei jauv bun Ziouv Yesu, zorqv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo cingx daaih haih maaih baengh orn nyei njormh. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh hnangv ih zanc nor. Mbuo zorqv mbuo nyei youh nzauh longc Ziouv Yesu nyei waac beu jienv, longc Ziouv Yesu nyei waac beu jienv, zorqv mbuo nyei youh nzauh fapv jienv Ziouv Yesu nyei waac gu'nyuoz. Ninh beu jienv liuz mbuo nyei youh nzauh bun Ziouv Yesu nyei ndie, bun Ziouv Yesu nyei normh, bun Ziouv Yesu nyei mbuoqc, deix mbuo beu jienv yiem Ziouv Yesu nyei ndaatc ndiev. Liuz nor mbuo yaac nzauh nyei jauv mbuo guangc bun Ziouv Yesu aqv. Nor mbuo yaac mv nzauh. Ninh gorngv taux yiem naaiv oc, ninh gorngv beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv oc. Naaiv ninh gorngv beu dongh mbuo nyei hnyouv zanc yaac hnamv jienv, hnangv nor haih duqv longx deix ni, hnangv nor duqv kuh yiem deix ni, hnangv nor duqv gauh njien-youh deix ni, dongh mv deix jauv naaiv, mbuo ganh hnamv maiv tengx duqv mbuo mienh muoz-doic. Mbuo bun Ziouv Yesu beu jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnamv maaih dauh Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo ndaam-dorng dongh wuov mbuo mv haih zoux mv duqv nyei. Maaih deix mbuo ca'bouc zoux dorngc nyei, maaih deix mbuo baac baac daaix i zoux dorngc nyei, dongh mv deix mbuo zorqv bun Ziouv Yesu beu an jienv Ziouv Yesu nyei gu'nyuoz. Liuz nor mbuo guangc bun ninh, ninh zorqv ninh nyei ga'naaiv njunc tengx mbuo njunc jienv, beu jienv, an jienv gu'nyuoz ni, dorh mingh guangc mingh fai dongh mv deix nor bun mbuo haih maaih baengh orn nyei, bun mbuo haih maaih njien-youh nyei, dongh mv deix mbuo yiem duqv jiex hnoi jiex muonz se mbuo bangc kaux Ziouv Yesu naaiv deix se benx Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Yesu nyei waac jienv nyei bun taux mbuo mouz dauh, dongh mbuo oix hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv camv, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo maengc mv baengh orn yietc deix yiem seix zaangc. Mv gunv mienh ndongc haaix njien-youh, mv baac mbuo hnamv camv nyei mienh mv maaih njien-youh hnangv mienh. Mbuo zorqv bun Tin-Hungh aqv, bun mbuo nyei Ziouv Yesu beu jienv, mbuo cingx daaih haih maaih njien-youh. Naaiv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, mienh muoz.